Vamos a ver si tenemos la suerte de ver salir a esta locomotora que tenemos detrás, ¿eh? Menuda chulada. La locomotora, como veis, va como antiguamente en 1871 a carbón, puro y duro. Bueno, pues esto ha sido todo desde esta maravillosa estación de Darjeeling, ¿eh? Con un final inmejorable.